Nde ntsi ne mwanantsi, nyi wandru ikao nyi hudja ha udunga harumwa emipango yahanyu yahe ntsi ne mwanantsi, nganimbushiriyaoni wakati wema wa khairi. Nami wadjau harumwa ze wakati unu, nganendo naho pveha omhono wa tanga na mhono wa subira, wandru ikao wende naho, ngaridjo hamba watawa, ha, kabla redjamba kana wafu, Mnyezi Mungu yawapve hikima ndjema, Mnyezi Mungu wenyize famiyi ikao walatishiwa no wana hao, no wandru hao, no wanashe wao, no wadzadze hao, Mnyezi Mungu yawapve moyo wa subira, Mnyezi Mungu yawamakinishe roho, nasi heni mwanantsi Mkomori, riombeze dua, mana Mnyezi Mungu nde mwenyi Ghafuru Rahim, nde mwenyi hupvenu wesha tsatsayi, nde mwenyi huonesa ndrongo ndjema, karitsudjuwa ezidjo kao nguri hentsi zo maudu, Mnyezi Mungu yaribuliye zendza kheri, insha Allah. Haizo, kabla redjandisa ompango wahanyu, kabla redjandisa ompango wahanyu wanantsi wa Komori, ngaridjo henda na hushiliya shamasi en attendant wandru wadja hudunga, mana ngaridjo kana harumwa ompango unu, unu mpango wa huashirishana na hueshelezizana, na wandru wendji uhandza udunge, yapvo ngaridjo ishiliya shamasi en attendant. Wa alaikum salam. Wa barakatuh. Usiku. Wanantsi wa Komori, nyi wandru ikao mdja na hudunga mo mpango wahanyu wahe ntsi ne mwanantsi. Nyi wandru ikao ngampartager we video wadjau, ngani mbushirioni wakati wema wa khairi, na wadjau nyi wandru ikao ngamdjo hudja na hudunga ye barnamaji yinu en différé, ngani mbushirioni wakati wema wa khairi. Wanantsi wa Komori, ye fumbili yapvira rende na uhadisi pvamwedja na wanazidjana waili ikao owaili wona parcours tafauti, lakini heni mndru hende mbio, hende habua entreprise yahe. Iyo mhandani, ye mwana ikao hadjiparisa ha ushashini haka obligé yarenge ye maesha yahe ho mihononi, kadjaka huona haya, kadjaka huona kana zindrongo zinu, andjona haya kuwa na mangwa tao, ngwabaliwa magari na mi ntsina gari, sha hende mbio, haka henda likoli na ubala le guruweti lahe, hende hata hahundre bac, hata hasoma mvuni, hakaza mnadjuka Moroni, ili yashinde yaenshi, ili yashinde yadjitapilie maesha yahe, hata pvasa habua entreprise ya uhuza magari, entreprise ya bundu, na wadjau nge mengoni ne ma actionnaire ya Lamha Multiservice. Ngasi ne mwananyasi mradjina ikao habua restaurant yahe, habua plutôt entreprise yahe mon Espagne, ikao nge Sénégal, ngondo ngufanyo ze formation zahe Sénégal, iho ndiho yabua le shirika lahe. Haonesa ukana hakaza entreprise yahe mon Espagne, mana haonesa ukana ila de Espagne yahe, hauka hindri, wanantsi wa Komori wendji, wende ngwafao ho baharini, wende ngwafao harumwa ndzia ndziro, hautsaha waswili manga, donc wendji ngwapvirao, hutsaha wapvire Espagne ngwafarikiu, yeye haonesa ukana ye Espagne yahe de entreprise yahe, iyo ndo pvahanu raona ye fumbili yapvira, wanazidjana wanu, ikao heni mndru hende mbio na hubua entreprise yahe. Haizo wanantsi wa Komori, usiku wa leo, hama de namna nazonesa wakati na andise video, nganipveho mhono wa shanga wananyasi ikao wende na hutrawa, wananyasi ikao wende na hufariki dunia, harumwa AB Aviation, ngaridjuwa ukana, wanantsi wa Komori, kapvatsi ndrongo raha na hufiwa ni mdzadze, kapvatsi ndrongo ndziro hama hufiwa ni mdzadze, kapvatsi ndrongo ndziro hama hufiwa ni mwana, kudjwamba kana mndru hafiwa na wana waili, hau wana waili wataliya mndru, kapvatsi ndrongo ndziro hama hufiwa ni mndrume, hau hufiwa ni mwanamme mndru, hau ni mwandzani wa mndru, hau ni jirani, ni mwandzani. Ngamdjuwa ukana entsi yahatru, owindji wahatru, heni mndru ngudjuwe mwananya, heni mndru ngu dila ukana tout le monde connaît tout le monde harumwa entsi yahatru. Donc, randza ritsatsawe ngaridjo parisa ukana heni mndru hapvuziziwa na mwananya mdzima ikao hende na hufariki, hende na hutrawa, harumwa zadjiri, harumwa AB Aviation. Sha leo wanantsi wa Komori, madje ya leo, tsende na huonesa ukana pvanu les politiques ne sont pas responsables de tous les maux. E ma politiciens wo kwatsina udhwamana wa heni ndrongo zadjiri pvo masiwani. E mana pvanu leo wanantsi wa Komori, kabla nidja endelea harumwa ze barnamaji zahanyu, andjo henda na humweshelezani ndrongo. Andjo henda na humweshelezani ha handani hukana pvanu ha luha ya shi, ndjo samihi, bani régler, voilà. Ngamdjo samihi sha kabla nidja endelea mahadisi yahanyu, ye programme yahatru, andjo henda na humwelezani ndrongo ukana pvanu harumwa barnamaji yahanyu yahe ntsi ne mwanantsi, mimi Twaibati ntsina ha luha shimanga la vérité absolue. Lakini harumwa ye barnamaji yahanyu yahe ntsi ne mwanantsi, tsiono aula ya mi hudja nitowe maoni yahangu, ya mi hudja rihashirishane, risofundane, risomisane, mana iyo de yadjoka, iyo de ilo manufaa yahatru sontsi, Emana heni mndru ngufundiso e mwananya, heni mndru ngusomeso e mwananya. Haizo, bani, répéter wadjau, encore une fois, ukana mimi Twaibati, ntsina inu rambao vérité absolue. Seulement, harumwa ze barnamaji zinu zahe ntsi ne mwanantsi, ngami pvanu yasi uhashirishana, ngami pvanu nitowe ye fikira yahangu, ye maoni yahangu, mkinishiha muyaone ka ye fikira yo ndjema, mkinishiha ye fikira mwireme, yo de heli, sha, lakin ngami pvanu yasi, yami hutsaha, ike nga ntsango wadjau harumwa entsi yahatru, mi ntsina mali, djeke nganito, ntsina wendji wa ankili, djeke nganito, sha ngani participer o ushashi maarifa wahangu, o ushashi upvenuzi wa matso wahangu, ili ke iyo de mbapvi ikao ngani tsango harumwa entsi yahatru, heni mndru ngutsango selon ne maarifa yahe yapvo, selon ne mbapvi, e mujtamaa wahangu, ne mikontsi hangu, ne malezi nankiwa, inu lo de le funvu lahangu ika leo, nganidjo pvanu, hena mfumbili, ridje rihadisi pvwamwedja, ridje rihashirishane, emana, karina ze ndrongoo za pvontsi dju, kezina ubadiliha, eka hena mdzima dasi, kadjasinda yabadili omwendo wahe. Haizo wanantsi wa Komori, hama de namna naonesa ye madji ya leo, ukana les politiques ne sont pas les seuls responsables, ne sont pas responsables de tous les maux. E ma politiciens wo kwatsina, e ma politiciens wo, heni ndrongoo zidjiri pvontsi dju, wo tsi de madhwamana. Andjelezo ha namna, he namna inu wanantsi wa Komori. Pvanu kabla, redjaone zadjiri djana, hulu hufarikiwa owananyasi, ikao wende na pvadingwe dunia, hau wende na hutrawa ba Mnyezi Mungu Ghafuru Rahim, ye mwenye hupvahuwa ndro, karitsudjuwa ko wananyasi ngwadjo heleya harumwa ntsi karibu, hau Mnyezi Mungu ngutsudjo waheza na mmo, Allah wa Rasulu alam. Sha leo wanantsi wa Komori narianalize ye mishindzi yahatru. Narianalize ye mikontsi yahatru. Ye situation ikao ye ntsi yahatru iwaswili. Kabla redja waswili harumwa ye contexte ikao ngaredjihundrao pvontsi dju yahatru leo. Narianalize ye situation ikao ndo pvahanu ye ntsi yahatru riwaswili. Wanantsi wa Komori mwendo andza mtsatsauwe, naribuwe matso rizambe, nutsi, ntsuhu rongowa ha utsovu ajabu, nami ngamdjo nsamihi ka itsika tsende makati tsihezeledji, hau tsi sisi kalima ikao kelidja mdjipviyani. Sha leo wanantsi wa Komori ladhimu rambilane za kweli. Riwaswili harumwa daraja ikao, ngasi sontsi, mana ndjo amba kana sontsi, yentsi yahatru ngarikantsi ukana, heni mndru ngwendo mbio za, sha ngwendo mbio ha hawa ya kinafsia. Riwaswili daraja ikao, wendji wahatru, wanantsi wa Komori, ngasi harumwa uhuhuru wa ubinadamu. Ngasi harumwa uhuhuru wa mo wa poreho. Ngasi harumwa uhuhuru wa imani. Ngasi harumwa uhuhuru wa ubinadamu. Yapvo wanantsi wa Komori. Harumwa idaraja ikao riwaswili, ikao le mwanantsi Mkomori katsudjushinda yakozizie mwananya. Leo mwanantsi Mkomori katsushinda yasikinie mwananya. Leo mwanantsi Mkomori katsusana yandzize mwananya izo yadjohandza zimhundre. Yarongoze mwananya namna yadjohandza yarongoziwa. Katsushinda yangalie mwananya kari waswili ho lopitali hama de namna yeye ka hadja nge mwade hadjohandza yangaliwa. Sha riwaswili daraja ikao, ngasi harumwa uhuhuru wa ubinadamu, ngasi harumwa uhuhuru wa unantsi, ngasi harumwa uhuhuru wa uwatwania, ngasi harumwa uhuhuru wa mo wa poreho. Rikosa ne zindrongo izo pia. Yapvo wanantsi wa Komori ngaridjo uyenshi namnadje? Wanantsi wa Komori ngarendo mbio harumwa faida za kinafsia. Hena mdzima dasi wendji wahatru ngwendo mbio harumwa faida za kinafsia. Ngamdjona mtanabahi, ukana ngapvo baadhwi ya wananyasi ikao baikwa. Ngwaona ze ntsida za ushinda leo ukaye, ngwaona weke mwada hao, ngawasuli daraja kana, ezipvira opvontsi dju, uhangalia utwabibu ulio, keiri wapvahe emwana hao harumwa mabara mbali na mbali, sha mkini shihabu ke twabibu, yake pvale ambe kana katsu sinye ila kartasi djo humsahilisha ye mwade ula yapashiye, paka hankilwa bambu fulani, paka yankilwa 5000 euros, paka yankilwa 6000 euros, epve nge mwade hanyu ngudjo hufa, sha eka ipasa nisinye kartasi ni mwade hanyu yapashiye, tsina hutowa, tsina husinye kartasi ye. Riwaswili daraja ikao nasi riono harumwa wakati zadjiri wakati yahe, inu amba hindri, ye Yemenia. Ngapvo baadhwi ya wanadamu, kati ye crash ya Yemenia yadjiri. Ngapvo baadhwi ya wanadamu ikao harumwa umavu imani wahao, sha ngwendo mbio harumwa wafati unu wadjiri, harumwa wafati wahe crash ya Yemenia ya 2009, sha wakahenda mbio namnadje wadjoka hushinda wavure riali harumwa ze sura za wanadamu wala wapvira. Donc, iyo tsi ndrongo zinu, tsi ndrongo za leo, sha zinu ndrongo ikao mwanadamu, owindji wahatru ngaridiwazao, emadhwamana hatru, no unantsi wahatru ngaridiwazao, heni mndru hafiliha na faida za kinafsia. Yapvo holiho wanantsi wa Komoro windji wahatru ngasi namna inu. Yapvo bila shaka, nana madhwamana wahatru, yapvo wo ngwawo piri hanasi. Imana hena mndru ngwendo mbio harumwa faida za kinafsia, harumwa daraja ikao ngeye. Heni mndru ngwendo mbio harumwa situation catastrophique izidjoka udjiri, heni mndru ngwendo mbio harumwa ye idaraja yaliyo yashinde yavure shubuha, harumwa usikitifu ikao nguwo, harumwa ze taabu zahe mwanantsi mkomori ikao ngenazo, sha heni mndru harumwa solo ni daraja yahe, heni mndru ngwendo mbio yashinde yavure na riali, yavure riali, yapvo ye ulo lopitali ngudjo sana yavure, yahibiye ye garde-maladie, wana seringue waili wararu, ye ulo ho poste ngudjo sana yangalie namnadje yadjoka ushinda détourner mna riali, selon ze projet, yanike mwandzani wahe, yatsirenge ye mndru ikao ngudjo présenter ye, ngudjo handza yarenge ye marché ha hawa ya uhafifu, ili ye mwanantsi mkomori yatsitowe mapesa mendji, sha heni mndru ngwendo mbio yavure riali, heni mndru ngwendo mbio yaha faida za kinafsia, yeke pvenge yapvo, eka mndru heni, sontsi pia heni mndru ngwendo mbio harumwa faida za kinafsia, yapvo zidjo udjiri hindri. Yapvo wanantsi wa Komori, yapvo ngaridjo piha individualisme, ngaridjo piha mbio za faida za kinafsia, ripvahuwe ajali zaho wendji. Yapvo ngaridjo piha, ngaridjo henda mbio za faida za kinafsia za haraka za hapvasa, ripvahuwe ajali yaho wendji. Emana yapvo leo kapvudja na faida, pvudja aide zahe mapêcheurs, yapvo emadhwamana heni mndru ngudjo handza yende mbio, heni mndru ulo na poste ya udhwamana djo shinda ya ka ngudjipariso kana ngudjo shinda yavure mna riali, ngudjo henda mbio yarenge ze vedette za ladhimu zihulwa zitsihulwa. Owalozi wa ladhimu wasaidilwa watsisaidilwa. Yo sawa no walo finance, yo sawa no walo lopitali, yo sawa harumwa mashirika mbali na mbali. Walo Mamwe, hale Mamwe, walo, wala shirika la mwenje apvasa ngeliparwao hindri, tatsilidiwaza. Owalo antsongo hamba Mamwe, walo harumwa le shirika la mwenje, ngwadjo enda wahule motori za menyeha, wazipvahe peinture za nyumeni, wadjo ambia wanantsi wa Komori kana wahulu motori za nyumeni. Uwatriao lize pare, ngwadjo enda warenge tobe, walipvahe goudron, wambe watriye pare mvua inye kado ndzima, kado mbili, ye pare imenyehe, he Saheli yo, hena mdzima, ngwendo mbio hutsaha faida za kinafsia. Selon ne daraja mndru alo nayo, ngwendo mbio yashinde yaparise ze faida za kinafsia, ili nayo ndedjo kwasababisha i ajali yaho wendji. Yapvo hindri wanantsi wa Komori. Ye zadjiri leo, ritsi shangaye. Ukana leo, madhwamana wahatru, kwatsu respecte, mana inu ndiyo nkuhamba nadji, tsina huziya ho irépéter, Unu umavu, à part ya umavu wa ubinadamu na umavu wa imani na umavu wa twaniya. Sha inu wadjau, inu ushashi wa mahaba ne ntsi yahatru. Unu ushashi wa mahaba na umo wa poreho wa hurespecte mwanantsi Mkomori. Rione ze video kao ngezipvirao ukana pvanu rwaswili harumwa daraja ikao ze pare pia Moroni zibalwa, sha pvo zabalwa, mwanantsi Mkomori ngwambilwa kana yapvire harumwa piscine olympique, yabale le gari lahe yapvire harumwa piscine olympique. Rione ze video kao ngezipubliwao heni wakati. Zionesao ze pare mbi ikao wanantsi wa Komori pvahanu wapvira bara pvo leo Macky Sall yahadja, ze pare pia zabalwa, yo harumwa pare za ikao, ze pare za magama, pare za dja madji, za piscine olympique ikao, yabala le gari titi kana udjuwa yapvire, yaba kodjo amba yabala moto, kayapvo yabala moto, wo ngutsongo safiani. Na zinu pia mwanantsi Mkomori ngiandzo welewe ukana, pvanu karina ushinda ribadili wandru ikao wasangwa harumwa ze ezi ya pvasa. Sha izo udjo shinda ribadili hindri, mwanantsi Mkomori. Izo udjo shinda ubadili mwanantsi Mkomori, ngudjo shinda udjibadili wewe nafsi yaho. Ika wewe bo mwanantsi Mkomori huyelewa ukana, hukubali ukana pvanu ladhimu ubadili mwendo. Hina mdzima ndasi, wewe unangaliyao, na wewe udjo kaudja unangaliye. Na mpartage video ridjo ufanya sensibilisation yaho wendji. Ika leo mwanantsi Mkomori haelewa ukana hina mdzima ndasi ladhimu yabadili mwendo. Harumwa ze dhwamana ikao ngenazo, harumwa ze daraja ikao ngenazo. Yapvo ndo pvahanu ze ndrongoo ikao ngaridjo omba Mungu, biidhnillahi lkarimu, e makati yadjao ze ndrongoo zibadilihe. Emana pvo rikubaliana kana hina mdzima ngubadili mwendo harumwa daraja yaliyo, rangu ho malahoni hatru. Harumwa uhadisi ndasi no wana, uhadisi ndasi ne mdrume, harumwa wanaume hatru, wadjomba hatru, rangu ho mirayani, ho midjini. Yapvo maudu wekari leo mitwaibati. Rangu ho dahoni hangu, tsibadili mwendo. Rangu ho leo kanga nirongozo Docteur Sagaf nganirongozo ha mastehi. Leo nganirongozo mdjomba hangu nganirongozo ha mastehi. Yapvo bila shaka maudu tsina uparisa bani ha mdjomba hangu, bani ha mwanashe nimteze shere. Yapvo maudu tsina naparise bani ha mwanashe ho ndziani nimteze shere. Emana hindri, ndapvo nastehi wahangu hondani. Sha ngiyandzao rikubaliana raili hena mdzima ndasi, ukana pvanu ze ndrongoo zinu kazina ubadiliha, ika hena mdzima ndasi kadjaelewa ukana, badi ladhimu nidjibadili. Kabla nedjarema ola le fumu na ndjireme mimi, epvanu ngami mwanadamu hindri. Eba ho hazini, e twabia nilo nayo hindri. Eze ndrongoo nifanyao hindri. Leo ngami docteur, leo ngami avocat, leo ngami conseiller. Leo ngami maçon. Epvanu ye hazi nifanyao, enga nifanyo namnadje, enga mi mwanadamu hindri. Yapvo ndo pvahanu ze ndrongoo zidjo ubadiliha. Ika hena mdzima ndasi hakubali. Ba ika hena mdzima ndasi hakubali hende mafikirani nami ngani mtsahoni, ngani mtsahoni, ngani mumbeoni djuwa ndjema, ngani mtsahoni hena mdzima ndasi yafanye, yende fikirani, yafanye appel yahe raison, yafanye appel yahe ubinadamu wahe, yafanye, yende fikirani normalement yankili yahe, no upvezo matsu wahe, yaloleye ukana, eba pvanu zo kweli izo mwanamshe ula yahamba, eba pvanu hamba kweli, hau hamba ndrabo. Eba pvanu kweli mi tsina ushe pvahanu niliyo, pvahanu niliyo pvanu nakantsi o place publique, hau le gari linu nalibaliya, nitembeyao, eba ndjo kaushinda nibadili Azali, tsina ushinda nibadili Azali. Eba pvanu ze ndrongoo ndjo shinda nibadili hindri, andjo shinda ndjibadili mimi nafsi moya hangu. Eka tsishindi hena mdzima hashindi yabadili nafsi moya yahe, hashindi habadili omwendo wahe, yapvo maudu hwenda wana hatru no wadjo kahudja, yapvo ngaridjo walila inamna iyo ze ndrongoo ngezidjo badiliha. Sha eka hena mdzima ndasi ngwendo mbiyo. Za hizi, eza pvasa, za faida za pvasa, mndru ngwandzo yalime, yavuwaze, yalime, yavune, apvasa pvasa inu. Ngudiwazo ezidjao, hapvo radiwaze ezapvira. Ngaridiwazao ezapvira, ridamatso ezapvira, ridiwaza ihurendao, rihafilihane za pvasa. Yapvo bila shaka karina waswili pvahanu. Na pvanu ngapvo baadhwi ya wanama. Baadhwi ikao, nyi wandru ikao nyi hundunga rangu hale, nyi udjua ukana ngami mongoni no wandru ikao ngaredjeyo daula ya haki. Na pvanu daula ya haki, linu tsi djimbo. Na pvanu ngapvo ngamwandzo nambiyo, baadhwi yaho wanama na baadhwi yaho wanadamu, na baadhwi owendji ikao ngwao harumwa ze réseaux sociaux, ukana pvanu ngasi harumwa wakati wa usikitifu, ngasi wakati yahu umbadiwa. Mnyezi Mungu yapvenuo wananyasi ikao watrawa baharini. Mnyezi Mungu yawarehemu wahafa. Ngasi harumwa wakati wa husoutenir ze famille ikao walatsishiwa no wana. Walatsishiwa no wandru wame hao, no wadzadze hao. Ndo wakati, ngasi harumwa wakati ya recueillement. Sha kartsi harumwa wakati wa jeu de mots. Kartsi harumwa wakati wa comédie du pouvoir. Sha ngasi harumwa wakati wa recueillement, sha tsi comédie du pouvoir. Mngazidja hamba ukana, yo kiri mndru amba nguyengo mndru hata mndru hadjipara na, ha mndru hadjipatsa aibu. Yapvo le mwanantsi Mkomori, djuwa ukana pvanu kapvatsi ndrongo ndziro hama hufiwa ni mwana. Harumwa situation hama ndezi. Untsi wakati ukana mndru hafili harumwa ze réseaux sociaux, mndru ado andziha madjagala na madjagala. Mndru hadiwaza ukana pvanu, badi pvala wandru wafa harumwa avion, wala wanadamu. Zila tsi zinyama, wala wanadamu. Na pvanu zinu pia, ndapvo ukana si wanantsi ridiwaza ukana badi ye mfa leo tsi nde mfa maudu. Ridiwaza ukana ngasina wadjau nvuu za hushinda ritse ye gouvernement. Emana wandru ikao nusu yahao, hora mbe wendji ikao ngwarirumao, wadiwaza ukana badi pvala djana warinika promesse, badi pvala djana warambia ukana, esha wahantsi pvala, mndru amba hindri, on est là pour vous, pour vous servir, izo ndizo warambia. Warambia juzi ukana, un jeune, un emploi. Sha ika sisi wanantsi karitsushinda rawaeshelezeza, yapvo kapvatsi ndrongo zidjo badiliha. Yapvo ngwatsudjo rwara wende, wake hama ngwarumao magondzi. Nde mana ukana, c'est que les politiques ne sont pas les seuls responsables de tout, ne sont pas responsables de tous les maux. Sisi wanantsi wadjau ngasina responsabilité. Si wanantsi wadjau ngasina, mana riwapva nafasi. Riwapva nafasi wafanye zo wandzao. Yapvo bila shaka rangu rawapva nafasi, hapvo rawakubalia. Yapvo ngwadjo rwara wende. Ngwadjo amba pvanu wanantsi wanu magondzi. Sha ika heni mndru, rikubaliana kana heni mndru ngusano hende fikirani. Haelewa ukana badi pvanu ze poste, président ne ze poste ikao ngizo harumwa baadhwi yaho wandru ikao ngwarirumao, badi zo zikana wandru djana. Badi zo zikana wandru juzi. Ingwaonda. Badi mwanantsi Mkomori kena ukiri leo udjuhe udjihafilishe, bari dje, pvudjiri crash djana, udjuhe udjihafilishe, na pvala juzi, pvudjiri, sha kudjaisha le dandzi lahe jirani. Emana hamba nde jirani kazidja hupasa. Pvala juzi, Faisal hafu, kamdjarishemeza le dandzi, Salimu hafu, kamdjashemeza le dandzi, Gazo hafu, wanantsi wa Komori, kamdjashemeza le dandzi lahe jirani. La mdzadze Gazo, na mdzadze Salimu, na wanashe wa Faisal, sha mdaza. Sha pvo leo ngamdjo hamba kana narishemeze. Ba, ye mfa leo tsi nde mfa maudu. Pvanu ezidjiriu, mana leo, wandru warirumao, warisindihao, na riruma hama ngwarumao zinyama, ndapvo kana si rikubalia, na riwahentsiza nafasi, ili wafanye ze namna inu. Mana ngasina, ngarisi udiwaza haraka, heni mndru ngondo mbio za faida za kinafsia. Heni mndru ngondo mbio za faida za kinafsia. Yapvo pvahe, ye mhuu wahe daula yo yalo harumwa shehiri sha ezi. Ye pvahe ngondo mbio za faida za kinafsia. Mwono kana upviri makati nge, Hotsoyo djiba nafasi yambe ukana pvanu, pvudanguha avion, pvanu ngapvo avion yapvahiza wanantsi wa Komori. Ye mwanantsi Mkomori yapasha mwe avion wo, yo tsi ndrongo kana, mana ngapvo baadhwi ya wandru pvanu harumwa masiwa piya ngapvo wo ukutuzi, ngapvo baadhwi ya ba, ndapvo kaya Mwali, ndapvo ka, badi pvala harumwa avion ila pvala Mngazidja hadjoka pvala, Mndzuwani hadjoka pvala, Mmaore na Mmwali hadjoka pvala. Apvo narihentsi wo ukutuzi, no na ukutuzi watiti, zitsona faida. Ba wala wana wa Komori ndo waka pvala. Wala wana wa Komori ndo waka pvala. Kapvatsi ya bali ya ili ho pasha mwe avion. Ukana pvanu mimi tsipvuha harumwa she isiwa sha Ndzuwani, mimi tsipvuha harumwa she isiwa sha Ngazidja. Sha mi, no, heni yapasha pvala uwendji wahao. À part yahe mapilote wala wanantsi wa Komori. Sha mmono, ukana, holiho ye mwanantsi Mkomori ngondo mbio ha faida za kinafsia. Yapvo na heni daraja yaliyo, apvo hata na raisi ngondo mbio na sa faida za kinafsia, hahafiliha na Macky Sall, hadiwaza ukana, pvala, ngapvo wanantsi ikao, ngapvo avion yatawa, ngapvo ajali yadjiri, bese kadjiri waka wadjuha na kabula, mkinishi hadjo kawa wandru washinda watapiliya. Bese kadjeli avion yatawa na kabula, mkinishi hadjo kawa wandru washindi waparisa baadhwi ya mapassager. Sha pvo karitsushiriki, mana ngaridjuwao ukana heni shahadja shiumbwa shende. Heni yazalwa ngulindwa yafe, un jour ou l'autre. Sha pvo ha sababu, pvo ha circonstance. Iyo kena kauri tsongeza leo ke karazamba ukana pvanu raisi hozo kantsi hata yahafilihe. Na hurenge mdjeni wahe, kedjamba kana tsirenge mdjeni wahe, sha ladhimu ke mana ngapvo ye responsabilité étatique wadjau. Pvanu ye ngurumo wanantsi sha katsuruma zinyama, katsuruma magondzi. Pvanu leo ye muhu wahe daula, ne madhwamana ikao ngwamtsangiyao, ladhimu ke ngapvo mdzima yamsheuza. Pvanu kedjamba kana eka mndru hafiwa ni mwana mndru katsehe. Pvanu kedjamba kana eka mndru hafiwa ni mbaba, hau ni mdzadze mndru katsehe. Na pvala ketsuka pvala mndru katsukoza. Sha mkinishi ha mndru hatsehe, yo nde Mnyezi Mungu harumbwe namna inu. Kedjamba kana eka mndru hafiwa, mndru yapvo ngeandzo mndru asisanye uso, mndru yatsitsehe, mndru yatsirongoze mndru, mndru yatsilaulie mndru, sha mndru yatsoka harumwa she judi, ne she judi, yani la shikomori kana ripvala, eka mndru hafiwa, mndru ngeandzo mndru yatsibuwe ze nyile hata pvire ntsu mengo mine. Apvo mndru yatsiyele paka pvire ntsu mengo mine. Izo kezidjandzo pvahanu sha mkomori yatso, wakeni shi namna inu. Donc, kedjamba kana président yatsirenge ye mndru wahe pvo yahadja, ye bani hahe pvo yahadja. Sha ladhimu ke hadjipva nafasi harongoza wanantsi wa Komori. Mana ngena responsabilité ya huprotéger wanantsi wa Komori. Wanantsi wa Komori ndo wamhimisao. Wanantsi wa Komori ndo wamlipvao. Yapvo ladhimu, ike nge harenge nusu ya dakika, nusu ya wakati, ya hudjuliza, ya hurongoza wanantsi wa Komori. Ukana, sababu pvanu tsidjuliwa ni mdjeni, tsidjuwe zadjiri. Yarongoze wanantsi wa Komori wadjuwe ze famille. Wadjuwe ukana ngasina raisi, badi harumwa entsi yahatru karitsina avion, karitsina djau, karitsina djau. Sha, omuhimu hafanye jitihadi yahe, ngwendo mbio, yafanye ndrongo kadhaa. Sha itsamba ukana pvanu ngapvo mapompier, ngapvo maplongeur, she maplongeur ngwao pvupvire ntsu mbili, ngapvo maplongeur, she maplongeur ngwao Moroni. Raha ngwadjo dja maudu. Izo message ikao ngarizionao zicirculeo harumwa ze réseaux sociaux. Sha ndja parisa uthibitifu wa heze ndrongo izo shelea. Ngazidjumba kana ipvale mwanamshe ula hamba ndrabo, no. Izo baadhwi za message ikao ngezi publiwa harumwa ze réseaux sociaux. Donc, yapvo mwanantsi mkomori ndjakahandza nikemle hakuu. Sha ndiyo nakahandza nishelezize. Ukana, pvanu ezirihundrao, pvanu sontsi pia ngasi madhwamana. Ezirihundrao, badi pvanu leo mwanantsi mkomori we unangalia uladhimu ubadili. Mimi Twaibati, ladhimu pvahanu nakantsi pvanu ndo djuzisa, eba namnadje maudu ndjo kaushinda nibadili mwendo, ye maudu yahangu ibasauhe, namnadje ndjo kaushinda nibadili mwendo, lakini ze ndrongoo ngezidjo ubasauha. Harumwa ye upvahanu ye daraja niliyo, harumwa ze fonction ikao ngaminazo, ho mrani, ho malahoni, ho dahoni, ho beyani, sha ritsambe ukana ngaridjo hukubaliana. Mana ngiyo sawa ukana rikubaliana rienshi ha kigondzi. Rikubaliana sontsi ukana si Wakomori si hurenga décision sha si karizi respecte. Rikubaliana ukana so si Wakomori, heni wakati ridjo parwa ngaridjo enda rilomba kana kwezi, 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 na zila kwezi, kwezi za madam, masuzia ya cheval. Ngaridjo henda ridjo enda resire ze nkabwa. Halafu entsu ya pvili ridjo dja reshemeza kana pvanu ze ndrongoo zinu, ze ndrongoo zipvira pvo ntsi dju ngezipviro nayi. Aye ngezipvirao dje, ngezipvirao nayi dje na pvo djana, we bo mwana Mkomori, hukubali. He kwezi kwezi, he kwezi kwezi. Sha kutsusubuti wahamba ukana pvanu ze ndrongoo zinu ngeza ndo nayi. Kutsuono so utukivu waho. Voilà. Salimu hafu kana kauredjei, Gazo hafu kana kauredjei. Sha mwono kana wandru ngwarema masama. Ika hena mdzima ndasi wanantsi wa Komori. Ika hena mdzima ndasi hashindi harambua ukana ngena responsabilité. Ika hena mdzima ndasi hashindi haelewa ukana pvanu ze ndrongoo ho badiliha, ika hena mdzima ndasi harenge udhwamana, ze dhwamana, harenge anzma ukana, oh, d'accord. Mdru samihi ba e téléphone nge glisseo. J'ai peur que ça tombe. Harumwa trépied, voilà. Ah, j'ai peur que ça va pas tomber. Ah, excusez-moi. Ba, eka hena mdzima ndasi hashindi harambua ukana pvanu, ladhimu ribadili mwendo rangu ho makazini hatru, rangu ho mirani, rangu harumwa ze association. Yapvo bila shaka ze ndrongoo ngezidjo badiliha. Hwenda, zintsu zidjao ngezidjo badiliha. Sha si wanantsi wa Komori rikubaliana, rirenge, c'est comme si hama rirenge miadi. Ukana, harumwa e mazama, harumwa e mikontsi, harumwa ze association. Ngaridjo ke mndru ola hahibi mapesa, harenge mapesa ya shama harumia, sha karina huzirongoa mana ola nde mwandzani, ola nde mwandzani, ola nde mdjomba, ngaridjo udaza. Yapvo rangu udaza wo bo mwanantsi Mkomori. Apvo rangu udaza wo, bo mwanantsi Mkomori ngutsatsazo. Samahani. Yapvo bo mwanantsi Mkomori rangu amba kana narisitiri, narizidaze, ritsambe kana bwana woyi harenge mapesa, narizidaze, ritsambe ukana mdjomba ola harenge mapesa harumwa ze association. Yapvo bila shaka hata apvo harumwa wahu wahe daula, apvo ndi namna iyo. Omfereji nduwo, selon neze échelle. Selon neze échelle mapesa ngadjo urengwa. Selon neze échelle wanantsi ngwadjo traitewa he namna iyo. Emana heli ye ola yaka harumwa ze association, ya traité e mabani hahe. Wandru waka harumwa association, na iyo warende hama magondzi. Yapvo nde namna iyo, pvahe président ngudjo traité wanantsi wa Komori, selon ne échelle yaliyo, ngudjo traité wanantsi wa Komori hama magondzi, hama kwatsuelewa ndrongoo. Donc, eka haina mdzima ndasi hakubali, eka rikubaliana, rimete hena mndru harumwa e place yahe. Hena mndru hakubali hakantsi hapvo place dju hahe. Sha rihantsi kana sontsi pia si ma politiciens. Sontsi pia si ufanya politique. Sontsi pia ngarendo mbio. Sha ngaridiwaza ukana sontsi pia ladhimu heni mndru yadjidjuliye, heni mndru hodjidjuliya, eka mndru ngukoziziwe mwananya. Hodjidjuliya leo ritsoriha, wadjau kana badi raisi, emana, emna mbe wahangu yahafa raisi, Azali ndi atsongeze mna mbe wahangu yahafa. Emana natsushinda na roho malaloni nenda hazini, woyi Azali ndi atsongeze natsu roho malaloni. Yemana napvitse shahula shingo, woyi Azali ndi atsongeza napvitse shahula shingo. Tsi nde namna inu wanantsi wa Komori. Narikubaliane, ukana ngapvo le funvu lahe gouvernement, ka wazino wafanya ngezi mbi. ngizo mbi, sha ngapvo le funvu lahatru, si wanantsi wa Komori ukana ngarishililiyao, ngarishililiyao rikubali, rishililia ze haki zahatru, yapvo bila shaka rangu rashililia ze haki zahatru, yapvo ngwadjo riwara wende. Yapvo wanantsi wa Komori, ntsodjo hamba ukana harumwa Farantsa hunu lilio, ukana si huona pvanu tsi hale pvanu, tsi hale yapvo ngodjoka ze élections présidentielles, bahi hena mndru, heni candidat yapvo, ngwendo mbio, ngutsungo hamba kana, je suis là pour vous servir. Je suis là pour vous servir. Sha wanu hunu umo utsofanya mbapvi, sha walo Komori, Mnyezi Mungu ngudjo riyauni. Na Mnyezi Mungu ho riyauni, ika hena mdzima ndasi hakubali yabadili mwendo. Mana entsi yi, ambilwa ukana hari pvala heni kaumu, yotso nkilwe dhwamana sawa ne kaumu yahahe. Yapvo pvo rilo wayi, yapvo ngaridjo kana raisi mwi, sha eka rikubaliana ribadili mwendo, yapvo na ne raisi ngudjo ka obligé, mana ngudjo elewa ukana wanantsi waelewa, ukana ngwaona, wanantsi waelewa ukana ngwaona ze haki zahao, hapvo razingara ze responsabilités zahatru. Rangu rikale urikubaliana, rizingara ze responsabilités zahatru, hena mdzima ndasi, yapvo kapvatsi raisi yadjo subuti yahe pvala yambe ukana pvudjiri ajali, yakentsi yado furahi na keka djiba nafasi yambe kana ngurongozo wanantsi wa Komori. Sha, izo ngezidjo badiliha, eka hena mdzima ndasi hakubali. Haelewa ukana pvanu, ze ndrongoo ho badiliha, eka hena mdzima ndasi habadili mwendo. Eka hena mdzima ndasi hashililia wo uhuru wa imani, hashililia wo uhuru wa mowa poreho, hashililia wo uhuru wa unantsi, yo ndo pvanu ze ndrongoo zidjo badiliha. Yapvo wanantsi wa Komori, epvenge hapvanu, de ndjo henda na hubaya kabisa ukana, en résumé, wanantsi wa Komori, ndjo na résumé ukana, les politiques ne sont pas responsables de tous les maux, mana si wanantsi wadjau ngasina le funvu lahatru, na si rirangu ridjo rishililiao le funvu lahatru, yapvo bila shaka yapvo ripva nafasi warirumao wafanye zo wandzao. Sha eka rikubaliana kana hena mdzima ndasi hazingara le funvu lahe, hena mdzima ndasi haelewa ukana pvanu, opvahanu nilio, e daraja nilio, ye fonction ikao ngameniyo, ladhimu nizingare ndro, nirongoze mwanama hama de namna nadjo handza nirongoziwa, nitraité mwanama hama de namna nadjo handza nitraitéwa, nidjo kana pvanu pvahanu nilio, ze ndrongoo zinu, ladhimu niloleye, ntsiloleye kada hapvasa pvasa inu, ze ndrongoo zinu ngamzandzo hapvasa pvasa inu. Mana ladhimu rike sontsi pia walimadji, mana ndela ukana mlimadji de mwinyi patience. Sha ritsitso hafili haza faida za hafla za kiunafsia. Emana ze faida za kinafsia izo de zilo ajali mwe ntsi yahatru. Heni mndru ngwendo mbio za faida za kinafsia. Isha ika heni mndru nguloleo ukana pvanu faida za kinafsia izo ajali. Riono ukana i corona idja ironesa ukana nge mkinishiha ni makati rwasula mwe daraja yahe début de corona heli rakaya. Ukana kopvadjakaya shahula, kopvadjakaya mkatamu pvontsi dju, hasibabu ze meli pvo zatsuka hudja. Apvo ladhimu risane, rielewe ukana badi juzi, baikwa walona ze passeport rouge, baikwa wala walona mapesa. Wadjuka wadjuwa washindi wapashia, wende wadjitraité. Badi ye situation, ye circonstance ika namna ikao, kwadjaka udjo wapashia, baikwa ngwaona ze nafasi washinda wapashie. She circonstance kidjaka upermettre, mana ze ntsi pia zibaye ze frontières zahao. Sha leo ke twabibu ngena mwapore wahe patient. Leo ye ulo finance ngena mwapore ho kana ntsitso baya matso nirenge ye mali inu naka hawaha majumba, nidiwaze wanantsi, nidiwaze ukana pvanu nga mi dhwamana wa wanadamu, sha mi ntsi dhwamana wa zinyama. Apvo ndo wakati ze ndrongoo zidjo badiliha. Sha ze ndrongoo zidjo badiliha, ntsongo répéter, tsina huziya hutso répéter bese ye 1 millionième fois ndo wakati wanantsi wa Komori wadjo helewa. Ukana ye ntsi yahatru ho badiliha, eka hena mdzima ndasi hakubali habadili mwendo, ndo pvanu ye ntsi yahatru idjo badiliha.